Kareta aat ne'ebé kompañia sira importa husi rai-li'ur sei kontinua para iha Portu Dili. Tanba ne'e la fó espasu ba kompañia seluk ne'ebé atu hatama kareta ho motór foun mai Timor-Leste. Tuir Prezidente APORTIL, Lamartino de Oliveira, ba STL Kinta ne'e iha nia knaar fatin APORTIL Dili katak, kareta sira ne'ebé kompañia balun importa mai ne'e barak mak aat, i Timor-Leste la'ós fatin ba lixu. Tuir estandar. Segundu, kareta tenke di'ak mak hatama ne'e para ita bele uza to'o fin. Agora kareta sira dodok-dodok mak mai ne'e, ne'e quer dizer anggap ita nasaun Timor-Leste ne'e la hanesan nasaun, hanesan fali fatin lixeira. Tanba ne'e nia husu atu kompañia sira hatama kareta di'ak, la'ós kareta aat, hodi okupa fatin Portu Dili, no la fó espasu ba kareta foun atu tama. Nia mós afirma liután katak kareta sira ne'ebé tama mai ne'e balun demora hela iha ne'e, i ho kondisaun Portu Dili ne'ebé kloot, la iha espasu ba kareta foun atu tama mai. Portu Dili fasilita de'it fatin, karik sasán para iha ne'e mak liu loron rua ka tolu, tenke selu taxa. I kompañia barak mak demora sira-nia sasán iha portu. Madalena Horta, STL News.